Gwesno mnie kłechaju. Jujem wildzim knypa. Mym dopizie skończony 6 lat, le według mnie to ju dostteli. Rozmieja są wiele zrobić. Na przemiór zarzesiec płewruści przebytach, zbudować fliger z klocków, łykłelibac do spiku moja młodszu sosterka, czy nawetka namalować autkłę, aby zlepić z plastelinę smłeka. Źle idzę łetą slidną rzecz, to jednym z moich ulubionych smłeków je tabaluga. Baro lubią przezerać są w tele bzyrniku na jegłe kawle. Pamiętam taką stoizna, że kiedy był jem jeś myłym dziecka, wybiru jem so na bal przestrojeńców, organizowany w naszym przedszkolim. Ach, co to były za czasy, jem naleził tedy do młodszigłe karna. Teru jem w starsiakach. Le do sprawy. Mema statka sami chcele rozsądzać, za kłegłe banda przez bloki na ten bal. I był znerwowany. Kto to ciu? Żeby starsi wymysli wale mnie łebleczenk? Mema przeniosła mnie z krumu jakiś sewłe, czurni ruch na zwiulgu głowu wilka. Jak ju so tedy westrasił. Co jak co, ledzecich zwierzętów to ju mił strach. Tak jak cemnice. Tu prawie łestało mnie do dzys. Bła wilków ju dywno nimum strachu. W każdym razu tedy to była dla mnie prawdzewu trauma. Jem sam młeckie rozreciu i tej mema łebieca, że nie będę muszył tegłe wilkłe łaka na sobie łeblakac. I dobrze. Tatk zapitu, kim ju bechcu bec i ju jem bez namysliwani łed rzekł, że tabalugu. I tedy zacięły są trapę. Tata nie wiedział skutka taci ruch na nalest, tym bardziej, że niewiele łestało czasu do balu. Mama przybycia tatkłewi, że dychmume maszyny do siecy i że tatkłewi dobrze idzie siece ruchnów. Niech bandze, le brekłewni na ma bandze zeloni pliś. Jesmy zaciele raundy szukani we wszystkich ruchnowych szafach. Jesmy chłodzele płekrumach, a w cyk nie było pasowne farwe. Jaż w końcu tatk natrafił na memci nocunka, którna nigdy mu so nie widziała, błe mama łebluka ją leno tedy, cej miała na tatka guś. Dla słoigłe jedynczniłe synka memka zrobiłaby wszedkłe, tej i na to, żeby łeddać mu swoja nocunka, tyż z błyla serca so zgładzała. Czasu łestało równak mało. Tatink zaczął siec, le maszyna do siecu łedmywiała płes łeśnotę. Tej jesme płeżeciele maszyna łed starci, to znaczy tata płeżecił i siły ni całą noc. Rozmieje tato? Bo mnie so nie chce to w głowie zmieszczeć. Miast sobie łybetno spać i łed płeczewać przed całym dnia błetę, łen sił mnie przestroje ni taba ludzi. Le czej besta widzę le skłódci, to wabę przeznele, że wyrt było zarwać noc. Mój łebleczęk miał taci same skończenia na chrzepce i łegunie, żółty skrzydełka i wiuldzi żółty fleczk na brzechu, jak mu prawdzewi tabaluga. Jem wezdrzył w tym przez młecio. Tatulk i memka baro są na marach łewele, żeby ju był ród, le przynumni zrozumiele, że ju summom prawłe rozsądzewać we swoich ruchnach i że nie ma nic gwyżniejszego jak psychiczny wegły da gwysnigłe dziecka. Tak są myśla, że choć mają ci starsi dziwni łudbę i są czasa za młocne do zdrzeniały, to wiera baro mnie kłechają. A jesz, tak na błeku, łela samorobni ruchna i zabyści. Przynajmniej ktoś co zrobił lir i płeswiący czas, żeby sprawić mnie radość. Kupioni darenci w jedno są dla mnie baro wyżni, leblus na sztut. Wszystkie chłódkłe mnie są robi zmłodni i później nalizę swój plac w rozmaitych nurtach mojej izby. A ten zelony łebleczęk smłeka mi z banda pamiętał jaż do swojej starostce.